Aduh, lebaran tinggal dikit lagi, bocah belum punya baju baru. Aduh, fitrah juga belum. Bini di rumah main kucing mulu, bobor mikirin laki. Puyeng gua terus terang aja. Apa ini yang gua mau jual ya? Tapi gua punya ini atu-atunya doang ini HP. Gua mau tawarin aja nih ke si Jono dah. Kali aja dia mau. Lai, bengong aja. Bang Ada apaan, Budi. Lai? Kagak ada apa-apa, Bang Budi. Saya lagi puyeng aja nih. Orang wadon ini main kucing mulu di rumah. Karena lebaran mau dikit lagi, Bud. Bocah belum punya baju baru, belum fitrah. Puyeng kalau gua. Ngomong-ngomong si Jono nggak? Gua belum lihat si Jono, Lai. Kemana tuh bocah ya, Bud ya? Di warung si Redi kali. Ya udah, Bud, gua ke warung Redi dulu ya. Ya udah sana. Red, Ya. Lu ngeliat Jono ya? Belum tuh, Lai. Mana tuh bocah ya? Ntar gua dia nongol. Dulu juga udah kayak si Jono itu. Bener. Ya bisa memang gitu mah. Alhamdulillah kita dicari ketemu juga. Hai. John. Red, bikin gua Red. Teh apa? Teh pahit. Iya. Beneran gua, John, ada lu, John. Kenapa, Lai? Gua mau jual HP. HP apaan lu yang mau jual? Nih, John, H P-nya, John. HP apaan, Lai? Bagusan juga HP gua, Lai. Itu HP luar, John. HP paling terbagus itu mahal itu, John. Masih laku 2 juta itu. HP begini, ya ilah. John, lu nggak mau jadi ini sama HP gua? Gua jual sejuta ini murah, John. HP jelek gitu mau jual mahal begitu. Gua beraninya 200 tuh. Red, air gua mana, Red? Aja. Buset, HP gua ditawar 200. Lu mah kebina-bina, John. Ah. Model kayak lu lah ya, punya handphone bagus. Ah, kentut. Deh, udah banget Roy itu. Lu lah. Iya, Bang Roy. Ada apa, Lai? Ada perlu nih, Bang Roy. Saya pengen jual HP nih, Bang Roy. HP apaan sih, Lai? Ini HP luar, Bang Roy. Harganya masih 5 juta. 2 juta masih laku. Apaan apa begini? Berarti itu mau jual. Dah bayarin dah, Bang Roy. Bang Roy emang beraninya berapa duit? Teh, gue paling berani 500 ini, Lai. Aduh, 500. Ya udah bayarin dah, Bang Roy dah. Tapi kardusnya sama perlengkapannya masih ada nih, Lai. Casannya segala. Kardus mah ada, Bang Roy. Cuman casannya doang yang kagak. Ya udah, kardusnya bawa sini, gue tungguin. Udah tungguin ya, saya ngambil kardusnya dulu. Ya udah sana. Jualan bawa apaan, Nono? Ini Bang Roy, kardusnya Bang Roy. Kardus apaan sih, Lai? Ya kan Bang Roy nanyain kardus. Ini kardus apa? Ya kardus yang tadi Bang Roy nanyain. Gua mah nanya juga kardus handphone, Culai. Bukan kardus ginian. Lu ngerti nggak sih kardus HP? Oh, kardus HP. Saya pikir kardus ginian, Bang Roy. Si Culai mah oonnya kelewat bener sih lu, Lai. Tadi Bang Roy nanyain kardus. Ini saya bawain kardus, masih salah baik saya. Yaudah, gue bayar dah. Tapi 200 dulu ya. Oke, Bang Roy. 300 ada di rumah, ntar gue ambil. Siap. Nih, taruh yang 300 gue ambil di rumah. Oke, Bang Roy. Oke. Yaudah, gue pulang dulu dah. Iya. Ya. Salam dulu, Bang Roy. Iya. Ya. Bang Roy, ini kardusnya lupa. Ya udah, buat bungkus pala lo. Teh, buat apaan nih gua HP ya? Gua udah punya di rumah. Apa gua jual lagi ya? Biar gua dapet untung. Supaya gua dapet untung gede, gua apain ini HP ya? Nah, gua pakein sarungnya nih biar laku mahal. Gua jual nanti sama orang. Gua kan punya sarung HP ini. Kayaknya cocok deh nih HP ini sama sarung gua nih. Tuh kan, Kreator, ya kan cocok tuh. Nah, lu kebetulan nih. Ah, gua tawarin ah sama orang ah. Siapa tahu laku mahal nih. Ya John, lu ngapain nih John? Hai Roy. Biasa, lagi ngeteh. Gua ada perlu nih, dikit. Perlu apaan? Tadi seculai perlu sama gua. Sekarang lu perlu sama gua. Ini John, gua dikasih HP sama majikan gua, orang Korea. Ya, HP-nya sih bagus sih John, nih. Harganya mah 6 jutaan nih John. Ya udah dah buat lu mah. Gua pikir lu mah cocok nih HP mahal kayak gini. Tampang lu mah kan tampang orang kaya John. Pantes lu mah pakai HP ini. Di sini gua bayarin 1 juta. Ribet banget lu ngomong segitu doang gua lu. Eh John, lu gak berani lebih lagi John. Ini HP mahal lu John. Di sini mau nggak lu? Harga segitu. Ya udah biarin dah, karena gua butuh duit aja nih. Sama lu aja nih gua jual 1 juta. Di sini, ntar gua transfer uangnya. Udah, nomor rekening lu kirimin ke gua. Ya udah kalau gitu mah ntar gua kirimin lu dari rumah. Udah cepetan kirimin, ntar gua transfer. Nah, bener nih baru HP, bagus nih HP nih. Kalau HP culai mah, HP apaan tadi itu? Ya Roy, ah, yaudah ya, ntar gua transfer. Ah, oke, siap. John, ngapain tuh? Dari mana lu? Dari sana John. Ini Lai, lagi ngeliatin handphone gua lah itu. Baru beli gua. Iya itu. 1 juta nih Lai, gua belinya. Oh, lu mah pantes John. Ya lu mah orang kaya. Iyalah, maaf ya lu tadi yang mau jual butut. Ah, lah. Pulang dulu ah. Kayak gua kenal tuh HP. Jangan-jangan HP gua ini. Emang itu pisan itu. HP gua yang gua jual sama si Roy. Kenapa si Jono jadi goblok amat ya? Biarin dah kalau si Jono tipu mah, gua demen belagu orangnya. Nay. Bang Roy. Ini duit kekurangan HP lu. Oh iya Bang Roy. Jalan situ ya? Iya. Makasih Bang Roy ya. Iya. HP-nya mana Bang Roy yang nggak dipakai? Kan lu tahu gua punya HP, ya gua jual lagi. Bisa baik Bang Roy. Laku berapa tuh HP? Laku 1 juta lah, lumayan. Cuman berapa menit, untung gope gua. Buset, iya ya. Jualnya sama siapa Bang Roy? Sama si Jono. Jono kan tahu sendiri, tampang luang preman, gampang dibodohin. Nggak ngapa-ngapa Bang Roy, kalau dijual sama dia mah. Dia mah orang belagu banget, saya benci banget sama dia. Kapan lagi kita begoin si Jono? Action. Kayak gua kenal tuh HP. Bang aku. Ya 2 juta lah ya. Action. 1 juta ya. Aja.